Kichapa. Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung uva thilsoh jat chom chom hung um kit in, hiche ho jong ihet themna diuvin hin sei u hitin. Meitei ho hi ngam jong angam uve kati in. Ajeh chu tuni hi date 5 ahitai na, a date gasei masau te, mi tampin hin dong jiuvin, date 5 January 2026 ahitan. Tuni a igamsung uva thilsoh Meitei hon buffer zone ahin khokal uva Seitol langa boina ho chu ihet diu ahin, hiche chungchang thu hi mi ahet them lou tampi um diu ahin. Amuna ho contact akibol in, amuna hon asei dih dih uleh imacha a hi agel hih uvin. Hijeh chun thil hi iha sei chan a hi melsetna ding aum e ti tobanga chu, thil ajat chom chom jong hi akija in, hiche ho chu mipin ihet boi louna diuvin ana sei u hitin. Chule alamkai pau akimat jeh in amipi ho kipah lheh jeng u ti jong hi mu ahi kit in, hiche koi ho ham, ipi jeh a kipah u ham. Lamkai pau, alamkai pau akimat jeh a kipah mama jeng thei mihem kiti chu koi ho ham, hin sei u hitin. Aban le Manipur numei khat in adongmapa Korean mi khat ana sunlih e, chemcha ana sunlih e ti jong hi mu ahin. Hiche ho chungchang le igamsung uva ilamkai hovin demna jat chom chom aso ho jong aban ban in hin veu hitin. Amasapen in tuni a Seitol thilsoh gasei leu hen. Hiche Seitol a hi gave leu chun hiche Bishnupur District atiuvin. Alangkhat a chu eihon Churachandpur District iti kit u ahin. Ahinla Meitei ho hin hitia news apehna hova hi Bishnupur District ti ahi. Amaho district hi ahopsah uve ti jong hi mu ahin. Ipi chu akoi district chu hita jongle, ahinla hiche Seitol boina hi het diu ahin. Hichea hi bomb ana pohkeh in mi ni akitongkha e ti hi chu na. Mi ni akitohkhah jeh a hi nasatah a kiphinna anei uva, hiche Seitol leiya Meitei le Kuki chate ikikah uva luiya vadung khat um ahin, hichea hi vadung khat um a, hichea chu lei saotah khat ana um ahin, hichea hi BSF ho tou ahin. Ahinla hichea BSF tou ho jong hi aboncha a post ho jouse akhetsetpeh uvin. Nangho umna nana a hi chutobang bomb apoh thei hi iti ham ti ahi. Angoh uvin hitia chu ajat jat na hi abol uvin, sepai ho anodoh uvin, a duty post ho jong asuhsetpeh uve ti ho jong hi mu ahin. Aban le hiche thilsoh chu sepai ho touna a pat na hi meter 200 ham khat bou gamla ahi ti hi chu. Ajeh chu Kuki le Meitei ihung kiboi uva chu Kuki gamsung jong ichan ham khat in ho kihallha a, kisuse a, akihallha lou jong um, Meitei lang jong chutima ahin. In ijat ham khat kihallha a, ahilouva ahile, in kisuse a, ahivanga chu kihallha lou, hitia chu in angona ti chu akeu a um, tampi um chu in ho. Na, a Meitei ho langa hi asei uva ahile, amuna um hon aseina uva chu, in khat hi akihallha lou khat aum e ti hi chu. Hiche in kihallha louna khat na hi, numei khat le pasal khat ihet thei diuvin hichea hi gave leu hen. Hiche pasal pa ahin, hiche numei nu ahin na. Hiche teni hi galut lhon chu. Hiche in hi imu diu ahin. Hiche tobang hi in ahin. Hiche in tahtah hi ham vang chu kahepon, a in chat chu en jong imit tah a gakimu lou ahi jeh a chu. Ahinla news a hung kisei dan a chu hiche in hi ahi ti hi chu. Hiche tobanga hi asunga imacha um talou. Abona kisuse ta ahivanga chu a in keuse hita hi ding khat um chu. Hiche sunga hi, hiche numei khat le pasal khat hi galut lhon chu. Galut lhon ahile, hiche bomb chu ahin kilho poh lhon. Hiche ahung kilho poh lhon chu, ahung kisuhkhah lhon phat na, bomb ahung poh phat na, min agadel a, ahin puidoh uva ahile. Amahon hiche apuidoh ho koma ana seina uva chu, keini nupa kahi e, ti hi chu. Nupa kahi lhon e atiu. Ahivanga chu mi ahung tam phat na chu Meitei ho jong ahung kit phat nauva chu keini nupa kahi lhon poi ti hi kit chu, ahi ahile, mihem nopsahna tile han ihet jeng diu ahi, numei pasal kipolkhomna dinga chu, hichea hi, hiche numei khat le pasal khat chu galut lhon dan ahin. Amani hi nupi, nungah gollhang jong hitalou, nupi upa hita chu. Hiche insunga hi agalut lhon le, hiche tobang bomb ana kikam chu, koi kam ahi vang akihepoi ahinla, hiche bomb chu ana kilhopel kha lhon a, ani lhon a chu ana kitong kha ahi ti pa hi, hiche thuchen hi chu. Ahivanga tua hi Meitei hon narrative chom chom a ahin hei uva, eiho Kuki chaten jong ajat jat a isei uva, kol langa kikaptona Meitei ijat ham khat athi phat na hiche langa security force ho ahi ti khat ti, eiho lah jong hi jou seithem tahtah kium thou dan ahin. Ahinla, Meitei hon tua hi narrative khat na apei u, thudihlou tah khat na asei u chu ahile, hichea hi Kuki ten bomb ahin kaplut tauve. Agangthei pen a Manipur gamsunga Meitei cha um jouse hung kitol uvin, hiche lai mun hin dellut uvin, Kuki chaten bomb ahin kap pan tauve ti ahi. Nasatah a social media a athen ho jong chu imu diu ahin. Hiche tobanga hi abol uva, Kuki chate themmo channa ding hi ajat jat a ngoh u chu. Hichea hi Kuki chate la gakilut lou, Meitei la hung lut lou ahile amani numei khat le pasal khat Meitei teni chu ipi agabol got lhon a, hichea chu galut u ham. Sepai hon amaho area ahi tia, amahon avenna muna chu ipi bola guhthim cha chu Meitei nupi khat le pasal khat chu galut lhon a, hiche insunga chu ani lhon a chu ipi agabol ham ti hi ahi. Eiho hin thil khat ibol teng ule, adih chat chat pa hi iseidoh ngam pouvin, isei thei pouvin. Hijeh a hi ichan ham khat a ilhahsam u ahin. Tua jong hi gave leu chun, hiche seitol a thilsoh jeh a, bomb poh jeh a hi Meira Paibi ho ahiuvin, ahiloule Meitei gamsunga kiloikhomna gate ho hi kipunkhom uva, pungkah 24 sung, 24 sung hi total shutdown bol ding ahi tia jong phondohna anei tauve ti hi chu. Na, hiche hoilai chu shutdown bol jongle Kuki chate atohkhahna ding umlou ahin, ahinla, iga seinom pen u chu tunia thilsoh um a, jinga ho amaho hi dharna tou ding ta chu. Eiho Kuki chaten 2023 a patna SA ihin del louva, tuni chan geiya kiphinna kibol talou chu kikhop gam hitam, ahiloule imu uva igel u hitam, tuni chan geiya kiphinna kibol lou chu. Meitei te chu aphatna khat chu, thil khat atoh uva ahile, government ahetsah chat chat uva, mipin ahet theina ding chana hi kiphinna anei u chu. Eihon hiche chu imacha kibol lou. Ihouin u 300 val kihal lhata, ikho ho ajatel a kihal lha kit ta, mi 200 val lang kithi ta, ahivanga tuni chan gei eiho kilungdam nalai chu. Na, eiho lungdam sel a hita hi i um thei u hi, lungdon um tah khat ihiuve ti jong hi kaseidoh nom e. Chule tuhin Meitei ho hin, Meitei hi Manipur gamsunga damtah a cheng nge iti uva, gam ho hi nunglo uvinge iti uva ahile, Scheduled Tribe ma ilut lou uva, Tribe ma i um lou uva ahile, kihinso jou lou ding ahitai ti hi chu. Alangkhat na chu, gave leu chu amahon protest abol uva, mipi aga hetsah kit nauva hi ipi sei tauvam. Chin Kuki ho hi ST list a patna Scheduled Tribe ma kona ladoh uvin. Hichu. Na, amaho hi ladoh uvin. Hiche kiphinna anei u chu. Ajeh chu Chin Kuki ho chu recognize hi chu la, ST a recognize hi chu. Hiche chu ipi bola ladoh uvin atiu ham tile, keiho jong nahenglut uvin tina hi bou chu. Hita hi min lungthim neitah a gal abol hi chu. Langkhat langkhat na amaho lut theina dinga chu lampi kisem u chu. Hiche tobang chu ahin. Ahinla, tunia jong hi Kuki chate ikhangdoh deh naipouvin. Amahon aseinauva hi Chin Kuki ho hi Scheduled Tribe ma kona jong ladoh uvin ti hi chu. Ajeh chu amaho jong ST a lut nom u hi chu. Hiche alut lou uva ahile chun, tua hi Milong hon jong agam hi keiho gam ahi. Hiche ST gam ahin, Scheduled Tribe gam ahin, keiho Scheduled Tribe in right kanei uvin, thinglhang mi gam chu general in achoh thei lou ding ahi. Hintile, agam u chu Manipur titi jongleu, amaho achen lut theina diu lampi umlou chu. Eiho gam a la cheng lut thei talou, ami la hung lut thei talou ahi tah le, amaho dinga chu agam u chu neo val ta. Hijeh a chu ahithei ahile ST a nunglut ding tileu, ihung kiboinau jong chu hiche Meitei ST a lut ding jeh a hung kiboi patna ahi jeh a chu, tua hi a narrative chom a, alampi chom khat na ahin gep kit u ahi chu. Hijeh a chu Kuki chate hi ST a kona ladoh uvin tia jong hi kiphinna jat chom chom anei uve ti ho jong mu ahin. Hiche seitol a thilsoh jeh a hi KZC hon jong condemnation lekha ahin bol uvin, hichea amahon aseinau hi gave leu chun Churachandpur District kiti kit ta chu. Nale, eihon isei u le Churachandpur District, amahon asei uva ahile Bishnupur District kichu hi chu. Hiche chu dih hi chu. Ahivanga in jouva kaga sei, numei khat le pasal khat hichea agalut lhon chu, ipi bol a lut go la, galut lhon a, hiche bomb chu agasuhpoh lhon a, tua hi Kuki chaten bomb ahin kap lut uve tiu ham? Na, Kuki chaten amani hung lut chu hoilai kimu ong, sepai ho kingansea kium hi chu la, ahile ipi bol a tua jou jou sei uva bomb ahin kap uve tiu ham? Hiche hi donbutna phatecha a inei u angai. Adang dang hon jong inei u ngai ahi. Tua hi KZC in anei ahin, Kuki Inpi in jong nei hen lang, thudih pa hi iphondoh diu ahi. Amaho isuhmol pho diu ahi. Ajeh chu numei khat le pasal khat in go keu a, hichea in hom keu khat na agalut lhon chu ipi bol kigo a lut u ham? Ipi bol a hiche buffer zone hinkho kal a Kuki gam sunga hung lut ham ti pa hi thudoh ibol u ngai ahi ti chu neocha iga kihetsah u hin tin, chule eiho hi kidang kasah chu, amasa a jong chu advocate pan jong Kuki chate aphat chenga thingnoi group, thingnoi group tile, ama dinga jong chu ngainop umlou hi chu, court sunga Kuki thingnoi group ho titi jeng chu ama dinga jong hi anop lou jeh a chu, hiche ho chu political group ti joh a khel ding ti ahi. Tohgon ahin nei le Lamjathang le loi hon nasatah a demna ahin bol uva. Min jat dang nam dang hon Kuki chate ahin panpi teng le a point dih chet chet na ahin khet u le, hiche sunga chu eiho le eiho ahita chu iga kiphin lunghang kit uva, demna iga kibol to kit u. Tuni a jong hi gave leu chun hichea Adivasi hon jong ahin memorandum ana pelut na ho hi gave leu chun, hiche masanga pat a Kuki chaten ina bol diu dol ahin, tuni a hi Adivasi hon Kuki People of Manipur thalhenga amahon hiche eina jihpeh u hi hoi kasa in, hijeh a chu mipi hon jong tukal thil khat ibol uva ahile a point pa hi imat to uva, a point pa hi hoitah a, hiche donbutna ho amaho peh banga hi ipeh diu pa hi deisahna tuni a hiche kahin tahdoh ahin, mi jousen ina simsoh kei tah diu katahsan in, amahon aseinauva hi hiche Union Home Minister henga lekha memorandum ana peh u ahin, a subject ho jong chu gave leu chun imu diu ahin, ahinla kaga seinom pen chu adang ahipoi, amaho hin dan dihlou tah a, tua hi Government of Manipur in Kuki chate hi refugee ahi, na, illegal migrant ahi ti ho pouva ngohna abol u, a proof ijat ham khat documents ana umsa, 1972 laiya ijakai government in ngamdetna aneisa ho tuni a Manipur government in communal tah a vai ahin hop ma, dan dihlou tah a Kuki chate jouse illegal migrant ahiuve, refugee ahiuve ti a Kuki people as refugee ti a seipau hi seichen uvin, hiche hi alahdoh diuva pha ahi ti a seipau hi. Tuni chan gei a hi Meitei hon eiho Kuki chate illegal migrant ahilou vai le refugee ti a isei sei u le Lamjathang in jong apom ta chu. Tuni a thuseina ho bang chu Meitei news ho a ana donbutna ho jong chu ivetna ahile, Anglo Kuki War kiti ho jong suhmang ding hiche khuche ti ho tampi aseina chu Kuki chate kihetna khat, Kuki tribe, any Kuki tribe suhmang ding dan, ahilouleh Kuki Anglo War ana umsa ho, Kuki chate history suhmang ding dan aseina ho bang chu igel le lainat um chu na. Hitia hi jat dang nam dang in eihin panpi teng le, a point chet chet a men eihin panpi thei a, ahile eihon tuni chan geiya ipi bol a igenthei nau, ihahsatna ho, a ground reality a kium hon kiseidoh thei louva, jat dang nam dang khatvei nivei ahin chot nauva ahile, hiche lai point, hiche lai point matcha, mancha a government henga report bol ding kitoh chet chet na ahin bol thei ham, hiche jong hi ilhahsamna khat u ahin, ka nam mite ho kiha bol u hite, ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Chule, tulai social media a hung viral mama, hiche masanga 2024 lah chu ahitan, kana sei ahitan, mi tampin oimona jat chom chom jong eihin seiuvin, ahinla amuna hi igache teng le kihe ahin, amuna che ho hin tunia jong hi nasatah a demna abol jing nalaiuvin, hiche hi ihet thei diu khat chu Kuki Highway tia jong kihe, itiham khat a Milong ho hihen, Meitei ho hihen, ihin suboi got nauva hijongle, inam pumpi kipanga, hiche lai mun aum louva, hiche kalamlhah nau hi aum louva ahile, keiho iti kakihinso diu ham tia government henga jong kiboi mama, kiboipi mama, tunaicha jong chu nasatah a COCOMI hon hiche lampi, Ring Road tia ahin minvo jeh a jong hi inampi kithing louva pan kila a, hitia chu ilamlhah theina diuva hi pan kila jing ahin, ahinla tunia lamlha ho hi alungkim pouve ti hi mu ahin, hichea hi a tax kem tah sanga, tax hi kalkal jing masanga 500 alahna houva, 1000 kila ta. Hiche jong chu mun khat seh seh a kila lou hi chu, ana che patep mong mong leu chun het diu ahin, 10,000 noi na kipoh ngei ngei ahile chun hiche lampi hi na lamlhah thei lou ding ahi. Kihinso theina ding le khat le khat kijotto theina dinga lampi isem u ham tile, hiche sum holna lampi dana isemdoh phat nauva hi mi tampi lungkim lou ahi. Hijeh chun social media mun tina hi kinelna umin, hitia hi mun tina lamkai ho tepna jat jat jong akibolin, ahinla tuni chan geiya hi, hiche lampi a iboina ho solution pohdoh sanga hi, aban bana hung kalbe dana hi aum tan, masanga chu mun ni mun thum, mun thum ham khat na hi sum ana kila ahin, tua hi mun tina kila tobanga ahung um kit tan ahile, hijeh a jong hi inampin ikihinsona dinga lampi isem u ham itiuva ahile, hichea hi tax asang val tan, mipin akithoh jou tapoi ti jong hi lamkai hon ingaito hun u ahitai ti jong hi avela hung kiseidoh kit ahin, aban le igamsung uva ihi dinmun pau hi gave leu hen. Masanga chu US gamsunga zombie, zombie tiu ahin, drugs ne a, khothei louva um a, zombie dana lam, alamlhah jongle, slow motion a che uva hitia chu um u. Hiche ho jong hi min nasatah a ana viral sah u ahi. Ahinla US leader pan asei ahile, Venezuela ahin, ahiloule Mexico ho ana ngoh ahin. Ahivanga chu alamkai pan pan alah kit na, suhphatna dinga natoh chu. Ahivanga eiho Kuki chate gamsung jenga jong hi gave leu chun zombie sang sanga jong kikhoh jo, numei pasal um talouva hitia hi ikisuhtona mun mun a, asun ajan um talouva, hitia hi khothei louva i um jing u, min mun tina ahin viral sah ahile, jachat um lheh jingin, ahithei ahile, alhang sunga CSO lamkai hon hiche ho i vetchil uva, gotna i pe uva, gahna i nei uva, hiche tobang a um louna dinga hi, i gamsung u i suhtup lou uva ahile, itile i suhtup diu ham. Christian chate chonngaina toh kitoh lou ahi ti jong chu avela i ga phondoh u hintin. Abana tuni i topic khat u ga seibe kit leu hen. Manipur gama kona numei khat in adongmapa Korean mi dongma khat anei in, hiche adongmapa chu jan hi chun ana sunlih tia jong hi mu ahin. Hiche thilsoh hi Noida Greater Noida gamsunga thilsoh ahin, aban le news a kimu dan dungjuia hi, langkhat na hiche picture hi gave leu chun, hiche pa hi South Korean ho ahin, hiche nu hi ahile Manipur a kona ahin, tua Milong ho ahi. Na, Milong ho, Kabui ho dan ahin, aban le hichea, news in asei bena a chu ahile, Korean, South Korean pa hi, adongma pa hi, Dak Ji Ju kiti ahin amin chu na, hiche amin ahin, aban le hiche adongma pa hi, company khat na hi, branch manager hi, hiche company chu mobile phone company khat ahi ti ahin, hiche mobile phone company khat na hi, branch manager a tou. Amani hi hita chu natong khom lhon a, Greater Noida a hi kum ni lang khosa khom lhon a, hita chu ana um lhon. Uttar Pradesh, Greater Noida, hiche ana um khom lhon na a Sunday ni, map ni a, Sunday ni a chu, hiche hung kina lhon a, ju ahung don kham lhon phat na hi, pasal pa hin aphat chenga hi numeinu asuhgenthei ji dan ahin, hita chu ahin suhgenthei val phat na chu numeinun chemcha ana la a, a-op ma hi ana sut na ahile, ana sut thuh thim dan ahitan, hiche phat na chu hingdoh jou louva, ama hi aha sutlut phat a hi JIMS Hospital a hi numeinu mama hin hospital a hi ana pon ahile, hospital a doctor pa hin avetna ahile, ama hi athisa ahitai. Hijeh chun police case um ding ahi tia hi police ho henga hi report ana bolin, police ho hin hiche nu hi ana man uvin, case ho jong ajih lut uve ti jong hi mu ahin. Hichea adongmanu Manipur a kona, chemcha misun nu min hi ahile, Lunziana Panmei ama ahin, hiche anumeinu min ahin. Hiche nu hin, adongma pa hin jukham jeh a chu aphat chenga asuhgenthei jeh a chu chemcha ana la a, adongma pa hi ana sutlih ahi ti chu police ho report a kona hi mu ahin. Tuchan gei a hi police hon interrogation abol jing nalai uvin, thu hi ichan gei hung chalha ding ham ti vang het ahipon, ahinla tuni chan gei a numeinu adoh nauva, numeinun ana sei dan a chu ahile, nilhah seh a ju khamin, nilhah seh a i-engbol jeh in, hiche nilhah a jong chu, aman eivoh voh jeh a chu chemcha kana la a kasut kha ahi ti ahi, aman jong confess ana bol le ana ki surrender e ti chu, hiche mu ahi ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, ahile alamkai pau kiman a, mipin celebrate kibol, kipah tah a, hita chu kipah thanopna ana mang u ti ahin. Hiche hoilai ham tile, janhi masa a jong chu video a chu ina jaosah jing u ahin, Venezuela gamsunga a president pau Maduro kiti pa hi US in, Venezuela gamsunga hi bomb ana khel in, aban le a president pau le ajinu nasan jong hi US gamsunga apui uvin, US court na hi, kihe dinga, US court kai thei dinga hi US gamsung ana lhut tauve ti ho jong chu ina sei u ahin. Hiche Maduro Venezuela a kona ana matdoh uva, president pau ana matdoh uva, US in ana puidohna chunga hi, tua hi Venezuela mipi ho kipah kit u hi chu na, janhi a chu isei nauva chu country jat chom chom in jong US te hi oimona abol uvin, country khat hita hi kibulu a, a president nasan jong ana kidnap doh jeng iti, ti a hi demna jat chom chom abol e ti ahin. Ahinla, akhosunga, agamsunga mipi ho hin nasatah a kipahna anei uvin, tua hi regime kikhel ding ahitan, government hung kikhel thei ding dan dinmun a um tan, hijeh chun tuletu a hi Venezuela gam mipi ho dinga hi kipah nikho ahitan, hiche ho hi lungdon genthei hahsatna ho jouse free hun ahitan, hijeh chun tua hi Venezuela mipi ho dinga kipahna nikho ahi ti a hi nasatah in kipah in hita chu lamlen a ana potdoh uvin mi asang tel a hi celebrate ana bol uve ti ho jong hi mu ahin. Alangkhat na chu ivet na hile tu chunga US in Venezuela leader pa ana matdoh hi US hi thil phachom tah khat bol dan ahi, hung sohdoh ahi ta chu. Ajeh chu, amipi ho jeng in jong a leader pau adeilou, athohlel lheh u chu, tu chunga US hon ahin matdoh jeh uva chu, amipi ho kipah mama jeng tau na. Hiche masanga Nobel Peace Prize ana munu Maria kitinu jong chun nasatah a complain ana bol jing ahin, ahinla koiman thu aneilou jeh a chu ana boldoh joulou ahin. Ahinla tu chunga US in a leader pau ahin matdohna chung uva hi Venezuela gamsunga vang hi kikhelna phabep pi jong hung um inte ti hi ginchatna lentah um ahin, ahinla tuni chan geiya hi China hon US henga demand abol chu agangthei lam pena Maduro president pa hi agangthei lam pena nahin lhadoh diu ahi. Gangtah a hin lhadoh uvin, akhuti louva ahile nangho hi UN rule dungjuiya chu natongkhel nahi tauvin, nachung uva gotna kipe ding ahi tia jong hi China in Maduro kilhadohna dinga jong hi nasatah a US pressure abol jing nalai ti chu ihet theina diuva iga phon thei u. Hiche chan chu hintin tuni Kuki News mangcha a eiho gamsung hihen gamdang danga thilsoh ho hijongle thil umdan ho ihet themna diuva ihung kihilchet theinau hiche chan chu hintin tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, Chapa, Kuki Chapa.